Sidroe dara lôn meuturi, ceudah that rupa, sang lagée buleuen purnama, hana bandeng sa. Óh watée dikheun, ulôn teutahan, malée até lôn keuneuk ucap cinta. Lôn peundam rasa di dalam até. Malée lôn hai dek bak lôn ucap cinta. Nyoe dalam lagu peusan lôn peugah. Bit beutôi sayang dek lôn keu gata, hana nyang laén seulaén gata adinda. Han mungken cut bang hai sayang peudua cinta. Óh watée dikheun, ulôn teutahan, malée até lôn keuneuk ucap cinta. Lôn peundam rasa di dalam até. Malée lôn hai dek bak lôn ucap cinta. Nyoe dalam lagu peusan lôn peugah. Bit beutôi sayang dek lôn keu gata, hana nyang laén seulaén gata adinda. Han mungken cut bang hai sayang peudua cinta. Han mungken cut bang hai sayang peudua cinta. Marwaso. Luar biasa malam uroe nyoe, lagée biasa cit geutanyoe meurumpok até jih untuk di program Marwaso. Alhamdulillah, untuk di channel para kaula muda dan tadi ulôn tuan lôn hadirkan bunoe limong droe cok-cok ganteng nyang cukup luar biasa, mantong lajang, hana po lom sidroe pih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awai dasar nyoe foto model, pemirsa. Jadi, karena dasar di foto model keuh, maka jih ureuëng nyoe cukup luar biasa ganteng-ganteng wajah keuh. Meunyoe likot lôn laén kon foto model, Photoshop. Iya, Ardi Salsam. Ya, peue haba Ardi? Alhamdulillah, sehat. Memang gara-gara droe lom lagu tanyoe lom, ka lôn ingat lom masa lalu. Padahai geupeugah mengingat masa lalu ya merusak masa depan, Bang Rais. Okey, apa haba Aldi? Alhamdulillah, haba gét. Alhamdulillah, haba gét. Malam uroe nyoe Aldi Salsam. Ya. Ya, pemirsa, nyoe jadi bék na nyang saboh keanehan bagi droeneuh mandum untuk akan lôn kupas peue arti Salsam nyan, ya kan? Pokoknya na arti masing-masing lah, je. Na arti tersendiri si Salsam nyan, nah. Salsam tu, Sam? Ya. Salsam. Salsam. Ya. Okey. Aldi Salsam malam uroe nyoe geupeungon featuring dengan Suluk Band. Ya, peue haba lé personel Suluk Band? Alhamdulillah, ya. Lhèe droe. Tapi sayang that, Bang Rais mantong na bri droe teuh. Pian apeue lah. Mungkin karena sibuk dah ya. Mempunyai pada jam bak manajer. Oke, Aldi Salsam. Hanya agak-agak mie salah-salah baca ni peumaaf, karena nak agak susah baca dong sebut. Ardi Salsam. Salsam. Salsam ni apa, Bang? Meunyoe dari dilèe asli nan jih Ardi Saputra. Ardi Saputra. Tapi Ardi Salsam nan lôn tuha. Oh, nyan nan ureueng chik. Salsam. Salamah. Samsudin. Oh. Salsam, Salamah Samsudin. Ya, itu nah. Meunyoe Wan Roma. Biasa meunyoe, itu ada singkatan pura biasa awal. Nyang lôn biasa jih Firama mana? Hana. Firama. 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 Nyang Firama karena nan ni. Meunyoe nan droeneuh? Singkatan? Sama cit, meusambung istilahnya. Meusambung, ya? Ha, meusambung. Bersambung-sambung je, ya? Meusambung-sambung di mana cucu. Ada bertahap-tahap dah yang. Ya. Okey. Ya, Ardi, lagu bunoe mengisahkan tentang perjalanan sore. Pokoknya tidak lepas dari cinta sih, pasti, bah. Pasti, ka pasti. Ya, betul. Nyan pun memang kisah nyata keubah lé droen kiban tu ji. Ya, memang dari kisah nyata droen. Kisah nyata droen. Nyan hasil karya droen sendiri. Alhamdulillah. Peue judul lagu nyan? Judul jih Teupeundam Rasa. Teupeundam Rasa. Man bekas bak Raih kan, bang, selamanya bèk neupendam-pendam ni, na neupeuleueh laju ureueng rumah. Neupeuleueh laju. Ha, kan? Lagèe tadi kan, teungoh neupendam ni, brat pendam kan? Ya, lagu bunoe nyan neucok saboh kisah terpendam rasa nyan, pengalaman yang sangat pahit bunoe tadi kan. Nyan neuciptakan lagu nyan saji phon dari thon padum, Bang, kira-kira? Emang kisah dari sejak SMA. SMA. Man jinoe kuliah? Jinoe kuliah di Belanda. Kuliah. Oh, okey. Nyan neucipta dari semenjak SMA lagu nyan, ah. Nyang tinggai droe bak pane? Asli. Asli, nyang tinggai droe, nyang tinggai droe. Asli Nagaraya. Oh, idaranya awak Nagaraya. Kok bukan rahsia gok malam-malam. Okey. Ya, insya Allah mungkin hana trép lé dalam thon nyoe mungkin akan tateubiet album nyan nah. Amin. Alhamdulillah, mudah-mudahan talakèe doa mantong. Ferdi dengan Syakir Daniel. Syakir Daniel beserta dengan Suluk Band, alhamdulillah, talakèe doa akan keluarkan album nyan ukeue tadi haji. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nyoe mandum tergantung wan manajer, talakèe doa mandum. Semoga hasil karya ureueng nyoe tetap diterima oleh tengah-tengah masyarakat Aceh ni tadi. Amin. Ya, lôn dua jinoe kalau tanyong cit dengan rakan yang luar biasa cit, minta sekilas wajah ka lagèe hi George Michael. Peue haba tu? Alhamdulillah, haba gèt. Alhamdulillah, haba gèt. Jadi, dengar-dengar selama nyoe memang na teungoh penggarapan album terbaru, ah? Teungoh lôn peugèt single kedua. Teungoh, nyoe single perdana lôn peugèt. Igoe lheueh single. Idon pajan na duek lam? Dan oh, oleh, oh, lheueh awak nyan baru taduek tanyoe lom, oh, lheueh awak nyan baru awak nyoe lah. Ya, pokok jih bah muda lé. Nyang kebut dah dengar tu awak nyoe mantong, ah. Gampang, ah. Ini ada dua-dua tentu. Okey, beres. One by one. One by one. Arti jih. Okey. Single pertama peue lah? Single pertama nyang lôn peugèt judul jih Gadôh Tan Haba. Gadôh Tan Haba. Gadôh Tan Haba. Ya. Lagu Gadôh Tan Haba nyan. Gadôh Tan Haba, Bang. Meunyoe bahasa Indonesia peue kiban, meunyoe bahasa Indonesia? Hilang tanpa kabar. Hilang tanpa kesan, ho nyoe. Hilang tanpa kabar. Hilang tanpa kabar, ah? Hilang tanpa kabar. Gadôh hana meuho jak. Hana meuho. Hana meuho. Tapi nyoe hana meuho lom. Hana meuho lom, Bang. Ah, keuneuk sabar-sabar lé, Bang. Minta-minta hana meupat. Alhamdulillah, ya. Jadi nyoe bak single kedua. Single pertama. Single pertama. Jadi untuk perencanaan droeneuh di album nyoe kira insya Allah akan dikeluarkan kira-kira peue keu habéh raya jih ataupun raya puasa lagèe tu? Untuk lagu Gadôh Tan Haba, alhamdulillah, Bang, ka na bak YouTube, ka lheueh lôn upload bak YouTube. Oh, ka lheueh upload bak YouTube, ya? Oke, mudah-mudahan mantong tetap diterima, Bang, ya. Amin. Nyan masih ploh lagu nyan, rencana ni kisah cinta padum? Rencana meunan. Rencana meunan, eh? Tapi rencana na cerita-cerita tentang kesedihan tentang mak, tentang rantau, meunan. Oh, meunan, eh? Oke. Mantong lé pemirsa nyang harus lôn kuan kupas nibak rakan-rakan lôn teuntèe jih, yang terutama lé dari Suluk Band sendiri. Ya, dan Suluk, ah? Betul, ya? Oke. Dan yang tu dengan rakan-rakan Ferdi serta Fakri cit. Jadi pemirsa, ya, bèk lé jak sahoe, karena lôn dua akan hadir lom teuk aleuh pesan-pesan nyang saboh nyoe.